Үтүө сарынан күндү көрөөччүлэр бит суббота күнүүнне сахабыт сиригэр ыам ыйын алтыс күнэ халандаарга барыгытын кэлэн иһэр улуу кыайыы күнүнэн истигник сүрэхпиттэн мин эҕэрдэлиибин. Онто биллэн турар бу суббота күнэ эһиэхэ ситиһиилээх буолун. Иннибитигэр өһүрөбүллэр, ол онтойгутун эмиэ үрдээх сүрдүк этэҥҥэ торумнааҥ диэн биһиги эһиэхэ этэбит. Ыам ыйын алтыс күнэ суббота маныаха история тугу кэпсиэрий бүгүн сүөһү иитэр сорох түүрдэр гэ бүгүн Қадыр күнэ. Кыһыҥҥы дьыл түмүктэнэн, сайыҥҥы дьыл саҕаланар. Бу күн хойоҕотун сииллэр, кутаар дүнэн ойуоккалы оонньууллар, сүөһү маныһыттарын кытта сөбүлэһэн түһэрсэллэр диэн сахалыы Википедия суруйар. Итиэннэ бу күн Саха сирин киин улуустарыгар эрдэлээбит кус кэлэр. Онон дьэ булчуттар үөрэр-көтөр буолуохтааххыт. Уонна аан дойдуга бүгүн диетата суох күн бэлиэтэнэр. Онон хайыбытый? Онон этэргэ бүгүн диетаны күүскэ тутуһар дьоннор этэргэ хайыҥҥа бэлэмнэргитин биһиги билэбит. Онон бүгүн механехпар кыратык бэҕэтигэр көҥүл биэриэххитин сөп. Уонна күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиэхэ үрдээн тирэһинэй ыалдьыттар кэлиэхтэрэ. Бүгүн биһиги бу норуоттар иккилэринааҕы фольклор бэстибээлгэ кыттыбыт дьону кытта билсиэхпит. Биһиэхэ бу бэҕэһээ көтөн кэлэн биһиги студиябытыгар номнуо эһиэхэ анаан бэйэлэрин соннарын уонна кыайыыларын үллэстиэхтэрэ. Итиэннэ саха кэриэйдэрэ утум тардыыта диэн темаҕа бүгүн эмиэ биһиги ыалдьыттарбытын көрсүөхпүт. Кыайыы суолунан оҕолорго күрэс туһунан эмиэ бу түһэ сарда биһиги эһиэхэ анаан кэпсэтиэхпит. Онтон күммүт дьылбыт туруга хайдаҕый? Өрөбүллэргэ тиэннэ кэлэр нэдиэлэҕэ тус кул анаарыытыттан билиэххэ. Үтүө сырданан телевизори көрөслөр. Бастан туран дьөһөгө ийи сылынан уонна эйэҕэс амарах майгылаах иэйиэхсит хотун ийэ үүммүтүнэн эҕэрдэ буоллун. Бу ый сахаларга сыл бастакы ыйын быһыытынан биллэр. Ону бииринник дииллэрэ. Сайын саҕаланар ыйа. Ол эбэтэр сиргэ иэйиэхсит айыы хотун түһэр кэмэ. Иэйиэхсит бу дьахтар таҥарата. Кини аһаҕас майгылаах, эйэҕэс, амарах. Иэйиэхсит кэллэҕинэ от-мас көҕөрөр, ас-үөл дэлэйэр кэмэ диэн биллэр. Бу ыйы дойду сахалара ынах үүтэ элбиирин көрөн, ыам ыйа диэн ааттаабыттар. Онтон хотугу сахалар балык ыыр ыйа дииллэр. Ыам ыйын алта күнэ Дьөгүөрүйэп таҥара, бастакы кус кэлэр, чыккымай кэлэр таҥарата. Халаан үрэх уута киирэр. Ыал аайы бастакы кус миинин иһэллэр. От бытыгырыыр, сүөһү уостан аһыыр буолар. Дьөгүөрэп таҥара нууччаларга День Святого Георгия Победоносца диэн таҥаранан биллэр. Билигин ыам ыйын алта күнүттэн ыам ыйын 11 күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, киин улуустарга. Киин улуустарга бу суббота өлгө түүҥҥэ түөр 1-2 градус тымныы болар, күнүһүн 9-8 градус сылаас болар. Онтон сэрэдэ сэппиэр күн түүҥҥэ өттүгэр 5-4 градус тымныы болар, күнүһүн 7-13 градус сылаас болар. Аны Бүлүү өҥөр улуустарга. Бүлүү өҥөр улуустарга манна түүҥҥэ өттүгэр биллэ тымныйар. Ол курдук суббота өрөбүл күн түүнүн 0-2 градус сылаас болар, күнүһүн 8-2 градус сылаас болар. Онтон бэнийэнник, оптуорник сэрдэ түүннэргэ 6-7-8 градуска тиийэ тымныйар. Түүн, оттон сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 7 градус тымныы, 1 градус сылаас болар, күнүһүн 7 уонна 16 градуска тиийэ сылыйар. Аны соҕуруулар хаалуустарга. Соҕуруулар хаалуустарга бу суббота өргө түүҥҥэ өттүгэр 3-4 градус сылаас буолар, күнүһүн 9-6 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 2 градус тымныы, 2 градус сылаас буолар, күнүһүн 7-18 градуска эмиэ тиийэ сылыйар. Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө суббота өрөбүл күн түүнүн 5-7 градус тымныы, күнүһүн 5-8 градус сылаас буолар. Сэрдэ чэппиэр күн түүнүн 2-3 градус тымныы буолар, күнүһүн 8-7 градус сылаас буолар. Аны Дьааҥы эҥэр улуустарга. Дьааҥы эҥэр улуустарга маны түүҥҥэ түүнмэ балай да тымныйар. Ол курдук 10, 16, 17 градуска тиийэ тымныйар. Онтон суббота өлгө түүҥҥэ өттүгэр 10 уонна 3 градус тымныы буолар, күнүһүн 4 уонна 7 градус сылаас буолар. Онтон сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 16, 4 градус тымныы, күнүһүн 4 уонна 3 градус сылаас буолар. Аны Халыма Индигиир улуустарыгар манна түүҥҥү өттүгэр субуота өрөбүлгэ 1-2 градус тымныы буолар, күнүһүн 3-3 градус сылаас буолар, онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүҥҥү өттүгэр 4 градус тымныы, 1 градус сылаас, күнүһүн 9-8 градус сылаас буолар. Арка Арктика улуустара. Арка Арктика улуустара саамай тымныы улуустар буолаллар. Ол курдук субуота өрөбүл күн түүҥҥү өттүгэр 12-15 градус тымныы, күнүһүн 8-13 градус тымныы буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүҥҥү өттүгэр 17-10 градус тымныы буолар, күнүһүн 6-5 градус тымныы буолар. Дьэ уонна күммүтүгэр эмиэ улахан эстиилэр бааллар, күн активнаһа диэн аатырар. Манна буоллаҕына бу ордук баскыһыанньа күн 4 бааллаах эстии буолар, уонна чэппиэр күн 3 бааллаах эстии буолар, онтон аты күннэргэ үчүгэй күннэр буолаллар. Онон дьэ бу баскыһыанньа уонна чэппиэр күннэргэ сэрэнэн сылдьын, эмкитин чугас тутун уонна массыыналаах дьоннор сэрэнэн айаннаан. Сайдам санаалаах сахам дьоно, уйгуну оҥорооччу, илгэни биэрээччи, ойуулаах от-мас төрдө, хамсыыр хайамар ийэтэ, атаҕар алгыстаах, илиитигэр илгэлээх, биири биэс гынар, биэһи 50 гынар, күн иэстит ийэ хотун бэттэх көрөн мичик гын, туску. Айыыккыт суола арылыннын, иэйэхсиккит суола тэлэлиннин, аҕыс айыыһыттаргыт аргыстастыннар, сэттэ иэйэхситтэргит эҥэрдэстиннэр, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Тускул билгэтэ ити курдук, онтон биһиги сарсыардабытын хайдах эрэ ситиһиилээх дьонтон саҕалыахпытын баҕардыбыт. Биһиэхэ улахан бэстибээлтэн көтөн кэллэр. Күндү ыалдьыттарбытын көрсүөххэйиҥ студиябытыгар. Мэҥэ Хаҥалас улууһун бастакы Наахара нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, үлэ бэтэрээнэ Людмила Петрова үтүө сырдынан. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Александр Пахомов аатынан Тиэлиги орто оскуолатын үһүс кылааһын үөрэнээччитэ Аймила Никифорова. Уонна Мэҥэ Хаҥалас улууһун Александр Пахомов аатынан Тиэлиги орто оскуолатын бастакы кылааһын үөрэнээччитэ Николай Никифоров. Үтүө сырдынан. Дьэ, бу тохсус норуоттар иккерларынааҕы фольклор бэстибээлэ дойдубут тэбэр сүрэҕэр Москваҕа ыытылынна дии. Санкт-Петербург. Санкт-Петербурга. Москваттан бэҕэһээ көтөн кэллигит. Көтөн кэллибит. Дьэ, кэпсээн оҕолор туопсанан туох бэстибээлэй фольклор ол ата тиэҥҥи дэһи тугун туох хайдах кытынныгытый? Оттон бу биһиги сахалар хайдара үгэстэрбитин сахалыы тылы хааллараар гынныбыту диэн санаалаахпын. Ол иһин мин бу дьиэҕэ оһох ааныгар олорон эрэ мин бу баларбын дьиэҕэ бу эбээлэри буолабын дьарыктыыбын. Инньэ гынан бу оҕо хайааннары саха оҕото үөһэ дойду, орто дойду, аллараа дойду абааларын, айыыларын бартын билэргэ кини кыһаныахтаах. А так биһи оскуолабытыгар чабырҕахха, хомуска дьарыктыыллар. Ити Валентина Устиновна олох Аймила кини куруоһар дьэр инньэ гынан хомуска үрдээ үчүгэй Уонна буоллаҕына кинилэр кыра дьахтарыттан саха үгэһин, фольклорун билэ үөрэниэхтэрин мин баҕарабын. Оту уонна манан туһанан этээр гынан бу биһи эбээлэр эһээлэр олоҥхоҕо, остуоруйаҕа, чабырҕахха үөскээбит дьоннор бу билигин баларга сахалыы тыыны уһуохпутун наада. Саамай наада тоҕо тоойдаккынаттан бу кэнчээри ыччаттарбытын үөртэхпинэ кинилэр эмиэ дьаһдьар буолар булахтара дии бэйэлэрин оҕолорун эмиэ үөрэтиэхтэрэ. Сөп, Николай, кэпсээ хайдах кытыннын уонна туу аахтын? Хайдах айсыбыпсан күрэхтэһии? Үчүгэй. 15 табаарыс буллум. 11 табаарыс буллун да? 15. 15 дии. Аха. Ханна олордугутуй дьэ Санкт-Петербург куоракка бастакытын ырыттын да эбэтэр бу нина миэ дьутун? Бастакы гостиницаҕа олорбуппут, потом отельга. Олоҥхолуу. Аха. Кинилэр бу те фольклор иин диэн аһаа киирэн эрэллэр кыран баран интэриэһиргииллэр бу үөһэ дойду. Уонна биһи аахтыбыт тоҥ суорун суруйуутугар орто дойду улуу бухатыыра Дыырай бөҕө тэн быһатарда. Бу билин саҥа саҕалаан, а так биһи бастакыбытын бу республика кэлэммит туха кыттыбыппыт. Эми ол же тугунан олоҥхонон бу фестивальга олонно кыттаммыт кэрэхсэбиллээх этээччилэр аатылан бараммыт хорсун санаабы киирэн онно ким бара ким Васильевна Борисова ол ну кытта сүбэлэһэн бараммыт дьэ бу Санкт-Петербурга барахпытын диэбитер олох өйөөтүлэр координатор биэрдилэр Юлия Тимофеевна уонна бу Саха сириттэн представитель туох президент. Бу фольклор киэнэ. Олор өйөөннөр дьэ бу биһини Санкт-Петербурга ыытаннар баран кыттан кэллибит. Уонна оттон наһаа үчүгэй дии этэргэ дылы бу маннык илдьэ сылдьаргыт оттон этэргэ дылы дии. Аймила, эн хомуска ньургун хөбүлүүгүн, хайдах кыттан кэллин кэпсээ баһаалыста. Мен хомустаабытым наһаа үчүгэй дии. Мин наһаа сөбүлээтим итинник алаҥхалаабыппытын. Атын кыттааччылар эмиэ көрдөҕүн дии. Аха. Аха, тугу хаамай бэлиэтии көрдүн? Атта анна буоллаҕына ити африканецтар баар этилэр. Аны буоллаҕына ыллаабыттара или үҥкүүлээбиттэрэ быһыылаах этэ. А оны сөбүлээбитим. Уонна Индияттан араһынан норуоттар бары бааллар. Биллэн турар. Алтайдар, буряттар, монголлар. Бүүсүрдээн олох сэҥээрдибит аҕайа. Том офицеров буолла, этте үс киһи киирэр заллаах улахан баайы туохха дьэ таххаммыт дьэ биһи кытынныбыт. Дьэ үчүгэй ити кыттыбыт. Оҕолор хайдах кытынныларый? Оҕолор үрдээн толкуйдулар. Хаан да инник улахан санаат хабатах олор була. Эбэ олох өрөм тохтоор гына имелан диир. Онто Николай бастакы класс кыра дии. Бастакы класс. Эн самый сөбүлүүр угун ханныгый? Оскуолаҕа? Математика. Математика дии. Билигин. Улаатаха туох буолуох Математика учителя. Ты наһаа үчүгэй. Бэйэн оскуолаҕа үлэлиэх бараанда уонна наһаа үчүгэй. Сөп, Людмила Викторовна, оттон маннык курдук бу күрэххэ кытынныгыт, онтон уопсайынан оскуола оҕолоро бу Николайтан уонна Эмилаттан ортотун биир эмиэ дьарыктаналар буллаҕа дии. Дьарыктанан буолла эбии дьэ туохтар занятиелар баалар этиппитин курдук чабырҕахха, хомуска бу республика иннилэрин биэрбэт оҕолор. Хоту бу мин таа олоруохтаар хототто киирдим да тугун олоруохпун наһаа телефоҥҥа убанаар гыннылар. Ону телефонтан араарбыт киһи диэн олорон эрэ үөрэтэр улахан үһүтэ. Уоннаттан ээҕи кытта сылдьаллар киллэр. Атын атын маны төрөппүттэргэ этэр буоллахха, сүбэ курдук этэр буоллахха, хайдах үөрэтэҕин олорто ылаҕын, олордоҕун, онно кэпсиигин эбэтэр аахтараҕын. Онтон биһи олоҥхо сүрдээх ачакай маннык уустук баай тыллардаах эгин, ону оҕо өйдөөппа. Ону ити арый-арый боростуой оҕустарынан бу улуу бухатыыр бу турар ол кэмҥэ абааһы бухатыыра кэлбит чэкиммирэ быыһаабыт инчикилэр кэннэр туга ис хоһооно оннук. Итинниги оҕо өйдүүрүн курдук арый боростуой тылларынан бардакаргая киирэн иһиэхтэрэ балар. То уонна өйдөөн көрдүм кинилэр атын оҕолор хайдах кытталларын игин. Бу билигин эмиэ атыннык тутаммыт хайда эрэ эмиэ дьэһин биир дьарыктыам диэн санаалаахпын. Тоҕолорбор үчүгэйи баҕарабын ба. Онтон бу этэргэ дылы махтал сулу сурук диплом үрдээх сүдүк этэргэ дылы бу үгэспитин илдьэ сылдьабыт диэн бу тохсус норуоттар иккилэрнааҕы фольклор бэстибээлигэр кыттан кэлбит туоһу суруктаргыт бааллар уонна тати кубок биэрдилэр. Олох көрөн биэрэллэр эбит. Мин олох алта үчүкэ кыттааччы бар диэбит Александра Васильевна. Улаат өлбөх ба. Онно бу ким туох берді бу заместитель постоянный представитель Республики Саха Якутия при президенте Российской Федерации Крапсов бэйэтинэн благодарность берді. Оннуттан этте кыралар эбиккит, молодецтар олох улаатыахтара диэн үчүгэй дьон булуохтара диэн эрэнэбин диэтэ. Дьэ, наһаа үчүгэй. Николай, бир класскытыгар хаскытый? Хас оҕо? Ахсыабыт. Ахсыаҕыт. Табаарыстарын көрөн олороллор булайҕарды тиийет табаарыстаргар. Привет. Сөп, махтал бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар ситиһиигит этэргэ дылы элбэх баар буоллун эһиэхэ инникитин даҕаны онто оҕолор эмиэ ити курдук мэлдьи кыайыы эһиги чугас аргыстаргыт буоллунар диэн мин эһиэхэ баҕарабын на кытаатын олох үөрэххитигэр эһиэхэ мин ити курдук эмиэ оҕолору үөрэтэ такайа иитэ сылдьаргар күн доҕоттор билигин тылгас тохтобул ол кэннэ көрсүөхпүт ыраатымаҥ. Өссө төгүл үтүө сырдан күндү көрөөччүлэрбит үөрэ-көтө уһуктуохха, бэйэ-бэйэҕэ үтүө сыһыаны уонна өйдөһүүнү, өйөһүүнү баҕарыахха. Бу маннык үтүө быһыы билиҥҥи олохпутугар хаһааҥҥытааҕар даҕаны наада. Уонуттан биллэн турар чөл туруктаах, доруобуйалаах киһи этэргэ ыраах тиийэр. Доруобуйа баар буллаҕына туох барыта кэлин баар буолуоҕа. Саамай биһиги улахан баайбыт доруобуйабыт буолар бэйэбит, ону бэйэбит көрүннэхпитинэ этэргэ дылы барыта үчүгэй буолуоҕа. Эн көрүммэтэххинэ, эн доруобуйаҕар ким наадыйар, этэргэ дылы Доруобуйаҕын эрдэттэн көрүҥ. Онтон күн дэлэй биэрии биһиэхэ дьэ бу төрүт аспыт туһатын тула хайдах астанарын сөпкө барытын эһиэхэ анаан кэпсиир. Биири бу өрөбүлгэ ыам ыйын сэттис күнүгэр күнүс үс күнүс биир чаастан бырастыгынан көтүппэккэ көрүҥ. Ферментация диэн көөнньөрүү ньыматын ас химическэй састаабын уларыйыытыгар туһалаах бактериялар үөскээһиннэрэ ааттанар. Саха сандалытыгар бу ферментативнай астарга суорат, быырпах, кымыс, онтон да атын киирсэллэр. Ол да иһин төрүт ас биһиэхэ доруобуйабытыгар туһалааҕа биллэр. Бу туһунан өрөбүлгэ күнүс биир чааска биһиги ханаалбытыгар. Ферментированные напитки диэн сугунтан оҥоробут. Бу буоллаҕына кыһыл хаптаҕас. Квастыҥы ыйын Квастыҥы, конечно, потом тоҕо диэтэххинэ квас диэн эмиэ ферментированный продукт. Быстаттан билигин утахпытын көрдөрөр. Кырпах курдук. Ол биһи төрүт аспытыгар эмиэ киирсэр. Төрүт аспытыгар киирсэр суорат, кымыс, Сыма. Сыма инник көөннөрөннөр кинилэр бу үчүгэй бактериялары элбэтэллэр. Иммунитет живет в кишечнике диэн. Астан витамин ылабыт маннык гынан. Ферментация туһунан кэстэбит. Күн дэлэй биэриигэ күндү көрөөччүм соргу дугуй буолуохтун. Сандал саас Сахабыт сиригэр күн доҕоттор, онтон Саха национальнай көрдөрөр компания Сандал саас бырайыак чэрчитинэн Мэҥэ Хаҥаласка үлэлээбиттэрэ биһиги биир идэлээхтэрбит. Манна нэһилиэк олоҕун-дьаһаҕын, туунан туох сонуннаах эбиттэрин барытын биһиги биир идэлээхтэрбит билсибиттэрэ. Ол курдук Майа нэһилиэнньэтигэр Лесная диэн түөлбэ баар эбит. Бу түөлбэ дьон түмсүүлээҕинэн уонна көхтөөҕүнэн устар бөлөҕү соһутун соһуппут, бэйэни салайыныы күүскэ сайдыбыт уонна түөлбэ бэрт сэргэхтик олорор эбит. Бу туһунан Аскалон Семенов билистэ, салгыы кини сырдатар. Майа сэлиэнньэтин 235 олохтооҕун түмэр Лесная түөлбэ икки сүрүн уулуссаны хабар, Нагорная уонна Лесная диэн. Үрдүк сиргэ олохсуйбут дьоһун-мааны дьонноох-сэргэлээх түөлбэ бэрт сэргэх олоҕунан сүргэни көтөҕөр. Олохтоохтор бэйэлэрин күүстэринэн туппут киин дьиэлэригэр бэлиэ күннэри, бырааһынньыктары, түөлбэ сайдар суолун торумнуур мунньахтары ыыталлар. Ону тэҥэ иллэҥ бириэмэни туһалаахтык атаарарга остуол оонньуутуттан саҕалаан араас эгэлгэ кинигэҕэ тиийэ бары-барыта баар. Бу дьиэ тутуллуутун остуоруйатын кэпсээтэххэ 19 сыллаахха тэриллэн бараммыт 2017 сыл түмүгүнэн үһүс миэстэ буолбуппут түөлбэнэн. Ол онно 200 тыһыынчаны ылбыппыт, өссө эбиитин олохтоохторбутуттан харчы хомуйаммыт бу дьиэ туттубуппут. Бу буоллаан народная стройка диэн дьоннор бэйэлэрэ туппуттара. Түргэн баайы тутуллубута. Уонна ол кэнниттэн бу дальше бу үлэлии олорбут 19 сыллаахтан. 2019 сыллаахха сокуон иитинэн сурукка киирэн баран, Лесная түөлбэ дьоно-сэргэтэ бэйэлэрэ бэйэлэрин салайан, олорор дьиэлэрин тастарын, уулуссаларын, сынньанар сирдэрин өрө тардыыга үгүс үлэни ыыталлар уонна кэккэ ситиһиилээхтэр. Ил Дархан граныгар кыайбыппыт, онно буоллаҕына президент граныгар, Россия президенин граныгар кыайаммыт. Бу түөлбэбит улахан проблемнай өттүлэрин быһаардыбыт диэххэ сөп. Быйылгы буоллаҕына хаамай улахан грамоте балтараа миллионнаах гран ыламмыт бу биһи күһүн саас наар ууга хаарга наһаа элбэхтик улаханнык барар этибит. Ол онтубутун быһаарарыбыт нет талой воде диэн туох оҥорбуппут. Проект суруйаммыт, онно кыайаммыт быйыл үс перекрестокпытыгар уонна Нагорнай уулуссаҕа суол оҥоттордубут. Улахан үлэ барда диэххэ. Васяна Иннокентьевна бэлиэтииринэн олохтоохтору биир санааҕа түмүү сүрүн кистэлэҥэ, кинилэргэ тустаах болҕомто уонна ытыктабыллаах сыһыан буолар. Үгүс дьоҥҥо холобур буолар кэскиллээх идиэйэлэр үгүстэр, олортон биирдэстэрэ түөлбэ ытык саастаах дьоннорун бэлиэтиир санааттан Лесная түөлбэ бочуоттаах олохтооҕо диэн анал бэлиэни киллэрбиттэр. Бу бэлиэни 80 саастарын ааспыт 11 олохтоох ылар чиэскэ тиксибит. Олохтоохтор төһө көхтөөхтөрүй? Уу, мин олохтоохторум олох наһаа үчүгэйдэр. Мин просто киэн туттабын бэйэм олохтоохторбунан тоҕо диэтэрим буоллаҕына киһи этиэн эрэ кэрэх кинилэр олох просто иннигэр сылдьаллар. Тугу оҥоробутуй, хайдах гынабытый, ханна барабытый, кэлэбитий диэбитинэн сылдьар дьоннор. Инньэ гынаммын мин олох олохтоохторбун олох киэн туттабын уоннартан дьоллоохпунан ааҕынабын маннык үчүгэй түөлбэҕэ түбэспиппинэн диэн. Саргыны салайсан кэскиллээҕи кэҥэтэн Майа сэлиэнньэтин Лесная түөлбэтин олохтоохторо саҥа саҕахтары арыйаллар. Үлэни өрө туппут дьоһун мааны түөлбэттэн саҥа күн көрөөччүлэригэр эҕэрдэ тыл бастыҥа этиллэр. Сахабыт сирин бука бары олохтоохторугар Майа сириттэн итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун! Саҥа күнүнэн! Аскалон Семенов, Арсен Степанов, Саҥа күн, Мэҥэ Хаҥалас. Өссө күнү көрөөччүлэрбит Сандал саас бырайыагынан биһиги компаниябыт Алдан оройуонугар үлэлээбитэ. Билигин Хатастыыр сэлиэнньэтигэр тигэн таһаарар мастерскай бу үлэлээбитин туһунан Сардана Худогизова бэлэмнээбит матырыйаалыгар. Алданнааҕы сопхуос 1972 сыллаахтан тэриллэн, ону кытта тэҥҥэ Хатыыстыыр сэлиэнньэтигэр тигэр мастарыскыай арыллан, хүрбэттэн тахса иистэнньэҥнээх үлэтин саҕалаабыта. Онтон ыла мастарыскыай табаһыттарга, булчуттарга күһүн, кыһын кэтэр таҥас тигиитинэн дьарыктанан барбыта. Билигин үс үлэһит мастарыскыай сүрүн хайысхатын уларыппакка, тиһигин быспакка үлэлиир. Онтон ити 2000 сыллаахтан Общиналар арахсыбыттара, чондонтон бөрөлөр, эһэлэр, табабыт көҕүрээн, биһим соответственно туохпут кыччаан хаалла. Аха, билигин буйус буолан хааллыбыт. Но иһин биир оннук уже уруккулуу үлэлии олоробут. Бу эмиэ көннөрөр тустары. Мастарыскыай үлэһиттэрэ тигэр таҥастара барыта илии үлэтиттэн тахсаллар. Таба тириитин бу курдук илиилэринэн имитэн, илиилэринэн тигэн, булчуттар, табаһыттар кыһыҥҥы соннорун, булка кэтиллэр кээнчэни, үтүлүгү, бэргэһэни, ону ааһан палаткатыгар тиийэ тигэллэр. Хатыыстыыр төрүт олохтооҕо Туйаара Горохова бу мастарыскыайга отуттан тахса сыл үлэлээтэ. Талкы буоллаҕына бу тыстан. Бу тыһы буоллаҕына биһи сибиэһэйи ылан хатарабыт, хатаран баран кыһахтыыбыт, ол кыһахтаан баран уже имитэбит бу талкыны. Төттөрү-таары эргитэ-эргитэ талкыы олоробут. Билиҥҥи кэмҥэ мастарыскыай үлэһиттэрэ булчуттарга, табаһыттарга эрэ буолбакка, олохтоох нэһилиэнньэҕэ оҕотуттан улахан дьонугар тиийэ, аҕыйах кэм иһигэр хаачыстыбалаах таҥаһы тигэн таһаараллар. Холобурга ылан көрдөххө, маннык саҥыйаҕы биир-икки күнүнэн тигэн бүтэриэхтэрин сөбүн бэлиэтииллэр. Урут бастаан оҥорон таһаарбыт бородууксуйаларын, таҥастарын хаачыстыбатын инники күөҥҥэ туталлар, тыаҕа сылдьарга бөҕө-таҕа таҥаһы тигэргэ дьулуһаллар. Мастарыскыай иистэнньэҥэ бэтэринээр идэлээх Венера Хурасева оҕо эрдэҕиттэн эбэтиттэн утумнаан иис кэрэ эйгэтигэр сыстыбытын ахтар. Аан бастаан тириини кыһыахтаан барбытым төрдүс кылааһы бүтэрэн баран дуу, бэһис да кылааһы эбээбин кырдьыбыт эбээбэр көмөлөһүөхпүн наада диэммин бастакы тириибин онно кыһыахтаабытым. Кэргэннэнэн бараммын били били дьоннорго мээнэ да били киһи тиктэриэн баҕарбат буо. Хас киһини көрдөһүй киһи, ол иһин били иистэ бэйэм иистэнэргэ үөрэниэхпин наада эбит диэммин дьэ иискэ бу пошивочнай күлээҕэ киирбитим. Эбэҥки норуотун олоҕо-дьаһаҕа түмэ тардыбыт, иис кэрэ эйгэтигэр күннээҕи олох ирдэбилинэн сыстыбыт мастарыскыай үлэһит кэрэ аҥаардара күнтэн күн төрүт үгэһи тутуһан табаһыттары, булчуттары, ону ааһан олохтоох нэһилиэнньэни бастыҥ хаачыстыбалаах таҥаһынан хааччыйаллара үтүө холобур буолар. Өр сылларга үлэлээн кэлбит иистэнньэҥнэр үлэһит илии тиийбэтин, эдэрдэр үлэлии кэлэллэрин ис дууһаларыттан күүтэллэрин бэлиэтииллэр. Сардана Худогизова, Саҥа күн, Алдан, Дьокуускай. Самаан сайыммыт чугаһаан дьон-сэргэ этин-сиинин көрүнэр, ким эрэ ырыан баҕарар, ким эрэ көннөрү, билэтэргэ ылы туһалаах дьарык диэн дьарыктанар спордунан. Биллэн турар, спордунан дьарыктанар үтүө өрүтэ үгүс, эһиги өскө турунар ик буоллаххытына, билигин саамай эһиэхэ кыах баар. Бириэмэбит тиийбэт, үлэлиибит игин диэн куотунар дьоҥҥо анаан этэбин, өрөбүллэргэ хайаан даҕаны спордунан дьарыктанын. Онтон Манчаары Баһылай аатынан бу Модун спорт киинэ саха төрүт көрүҥнэригэр дьарыктаныан баҕалаахтары ыҥырар. Салгыы биһиги биэрдилээхпит Добун Иванов материалыгар. Манчаары Баһылай спорт төрүт көрүҥнэрин сайыннарар эти-хааны эрчийэр Модун спорт киинигэр күн ахсын кыралыын-улаханныын саха төрүт көрүҥнэринэн дьаныардаахтык дьарыктаналлар. Маннаттан билэргэ курдук түөрт спортивный зал бар. Уонна биир манеж. Манна хасыадата киһи бэйэбит оҕолорбут. Onun таһынан нэһилиэнньэ дьарыктанар. Хапсаҕай, мас тардыһыы, хотугу многоборье, хабылык хаамыска, атах оонньуута, национальнай многоборье уонна гиревой спорт дьарыктара модун эти-хааны сайыннарар киинигэр ыытыллаллар. Хатыылаах-буһуулаах, хабылык тутуһуулаах хапсаҕай дьарыгар оскуола оҕолоро Айсен Жендрийскай көрүүтүнэн-истиитинэн дьулуһан туран дьарыктаналлар. Манна тренердэр үспүт оҕолорго иккиэбит Данилов Вячеслав Иванович диэн бар Сахайр мастер спорта уонна Бурцев Петр Никентьевич буолан дьарыктыбыт. Биһиэхэ уопсайа аҕа дьарыктанар. Именно хапсаҕай көрүҥэр. Бу холобур хасырдааҥы дьарык буола турар. Эбиэккэннэ эмиэ икки дьарык буолар. Алтыс кылаас үөрэнээччитэ Шестаков Саян алтыс сылын хапсаҕай көрүҥүнэн дьаныардаахтык дьарыктанар. Хаамай улахан күрэхтэһиим күүстээх ылдьын диэн республика. Онно Сибирде республиканы лаһадьыытым бүттэ. Бэҕин кыанар буолуохтааххын улахан уолаттар интиттахтарына бэҕин көмүскэниэхтээххин. Спордунан дьарыктанан үөрэххитэр кытаатын. Николай Константинович Модун эти-хааны эрчийэр киинигэр мас тардыһыы көрүҥэр дьарыктаабыта 23 сыла. Маны кытары Арассыыйа сүүмэрдэммит хамаандатыгар тохсус сылын главнай тренеринэн үлэлиир. Модуҥҥа тренердэр төрдүөбүт. Ол курдук оҕолору эрчийээччи икки эдэр тренердэр бааллар. Икки аан дойду чемпионнара Удин Евгений уонна Савин Дмитрий диэн. Ону таһынан республика главнай тренерэ Алексей Агапов эмиэ студеннары уонна улахан дьоннору эрчийэр. Уонна мин эмиэ икки группалаахпын. Эмиэ маастардары основной эрчийэбин. Бу биһиги модуммутугар основном хаамай республика элитэтэ диэххэ сөп. Хаамай күүстээх маастардаһааччылар кандидаттартан хаалаан бу үтүөлээх маастардарга тиийэ кэлэн эрчиллэллэр. Международный маастардар, Россия маастардара, Хахари маастардара бары бу модуҥҥа кэлэн эрчиллэллэр. Спорт төрүт көрүҥнэрин сайыннарар киинигэр нэһилиэнньэ, эдэр ыччат, оскуола оҕото да буоллун, ким баҕалаах кэлэн этин-сиинин чэбдигирдиэн, дьарыктыан, саха төрүт көрүҥнэринэн дьарыктаныан сөп. Үлэлиибит. Ол курдук биһиэхэ тренажернай заллар бааллар. Мужской зал уонна женский зал диэхэ. Онно быһа холоон биһиэхэ сылга сылга уопсайа Россия сыһыантын үрдүнэн 110 тыһыынча киһи этин хаайанын хайыннаран бу күрэхтэһии да буолун арааһынай тэрээһиннэргэ киирэн ааһаллар. Оннуттан манна оҕолор эсиллэр оҕолорго премьер буолар улахан спортсменнарбыт мантан иитиллэн таххыбыт дьоммут олох элбэхтэр. Инньэнэн бары бииргэ сылдьар курдук буоланнар премьер ыланнарыттан инникитин даҕаны биһи күүскэ хайдар, аан дойду таһымыгар тахсар кыахтаахпыт диэн эрэнэ саныыбын. Ханнык баҕарар норуот тыыннаах хаалар, салгыы сайдар кэскилэ эт-хаан өттүнэн сайдыыта буолар. Манчаары Баһылай спорт төрүт көрүҥнэрин сайыннарар киин иитиллээччилэрэ инникитин өссө да үрдүктэн үрдүк, саҥаттан саҥа чыпчаалы дабайыахтара, кыайыахтара-хотуохтара, саха омугун аан дойдуга ааттатыахтара диэн бигэ эрэллээхпит. Күнү көрөөччүлэрбит сүгүл үтүө сардынан Сахабыт сиригэр кэрэй ханнаах дьон үгүс. Маныаха бүгүн бу үтүө сарда саха кэрейдэрэ утум тардыыта кинигэ туһунан биһиги кэпсиэхпит. Бу туһунан араас форумнар буолаллар. Онтон бу биһиги студиябытыгар бэлиэр үс кинигэ турар. Биһиэхэ ылдьытыы кэллилэр Россия Федерациятын суруналыыстарын союһун чилиэнэ, кинигэ ааптара Валерия Тименхон Егорова уонна саха кэрийдэрэ түмсүү кыттыылааҕа Диана Тен. Үтүө сардан. Үтүө сардан. Валерия Ивановна, чэ, баһалысы кэпсэ, бу үһүс кинигэ буолар. Үс кинигэ. Үһүс кинигэ. Аха. Сахабыт сиригэр оттон кэри хааннаах дьон элбэх эбэтэр аҕыйахтар дуу? Кэпсиэм. Саас-сааһынан кэпсиим, хэп. Биһиги 2019 сыллаахха эмиэ бу манна саҥа күҥҥэ кэлэн былааммытын туһунан кэпсээн турабыт. Өйдүүбүт. Өйдүүгүт. Онно буллана биһи Мария Николаевна Габышевалыын кэлэн элбэҕи кэпсээбиппит, эппиппит, тыыммыппыт. Бүгүн эмиэ сонуннаах кэллибит. Бу Диана Теннин иккен кэллибит, кэпсии кэллибит. Бүгүн биһиги үс кинигэни көрдөрөбүт эйэхэ. Эһиги болҕомтоҕутугар. Бу бэт соторутааҕыта бу кэриэй сыдьааннаах дьон бары Дьокуускайга мустаммыт үс кинигэни сүрэхтээтибит. Бастакы кинигэбит Саха кэриэйдэрэ утум тардыыта. Иккис кинигэбит научнай кинигэ, наука кинигэтэ. Николай Гаврилович Иванов «Корейцы в Якутии» 1917-1932 диэн. Уонна бу буруолу сылдьар кинигэбит «Корейцы в истории Якутии» диэн. Бу үс кинигэни, үс кинигэни сүрэхтээтим. Бу түгэн биһиэхэ сүрдээх улахан суолталаах. Тоҕо? Тоҕо диэтэххэ бу биһиги дьоммут кэриэ иһириттэн төрүттээх дьоммут бу саха сиригэр кэлэннэр үлэлээбит дьон кинилэр бу туох буолан дойдуларыгар кыайан төннүбэтэхтэрэ, ол иһин манна олохсуйарга күһэллибиттэрэ. Ол хааланнар кинилэр манна элбэх үлэни үлэлээннэр саха дьонугар үтүөлэрэ үгүс диэммит. Ол хайдах эрэ умнулла быһыытыйбытын иһин бу биһиги кинилэр ыччаттара түмсэммит, бу икки кинигэни оҥорон таһаардыбыт. Онно бу биир наука кинигэтэ. Дьэ, онтон кэпсээн бардахха, бу бастакы кинигэбит ити саха кэриэдэ утум тардыыта 2020 сыллаахха бэчээттэнэн тахсыбыта. 19 сыллаахха бары түмсэбит. Билигин WhatsApp баар буолан түргэн баатык түмүллэн кинигэ оҥоро туһунан кэпсэтэ охсон бу кинигэни Кыайыы 75 сылыгар аныыбыт диэммит олох түүннэр күнүстэр үлэлээн Маайыга бүтэриэхтээхпит диэммит күүскэ үлэлээммит түргэн бааты бүтэрбиппит бу кинигэни. Манна үрдэ элбэх ахтыы киирбитэ, архив материаллара киирбиттэрэ, уонна научный статьялар эмиэ бааллар. Сөп. Онтон бу иккис кинигэбит «Корейцы в истории Якутии» диэн. Бу кинигэ икки общественнай тэрилтэ түмсэннэр иккиэн холбоһон күүстэрин холбоон оҥордулар. Мугунфа диэн кэриэйдэр ассоциацияларын тэрилтэтэ уонна буоллаана саха кэриэйдэрэ түмсүү холбоһоммут бу кинигэни оҥорон таһаардыбыт. Бу кинигэ туох интэриэһинэйдээх диир буоллахха, манна элбэх научный статьялар киирдилэр. Уонна бу кэриэйдэр ыччаттарын ахтыылара киирдилэр. Уонна хаамай улахан киһи сэргиирэ диэн архив материаллара киирдилэр. Бу кинигэ биһиги Саха сирин историятыгар улахан болҕомтону уурабыт. Онно кэриэйдэр туох оруоллаахтарый диэбит. Оннооҕор бэл диэтэр улуу хоро оҕонньор аата кытта ааттанар. Онно научный статьялар бааллар. Ону бу кинигэни ылан аахтаххытына элбэҕи билиэххит. Туох кэриэйдэр Саха сирин историятыгар үрдэ улахан оруоллаахтар диэн биһиги түмүктэр оҥоробут. Хэптэ. Холобура, гражданскай сэрии кэмигэр Нестор Каландаришвили этэрээтин кытта кэлэннэр Хахаһиригэ сэбиэскэй былаас олохтоноругар хааннарын тохпут дьон. Аны туран Аҕа дойду улуу сэриитин кэмигэр манна кинилэр колхозтарынан үлэлээннэр өлгөм үүнүүнү ыланнар элбэх киһини хоргуйууттан быыһаабыт дьон. Ол үрдэ улахан суолталаах диэххэ наада эптэ. Ону ахалар бэйэлэрэ этэллэр үрүҥ тыыммытын өллөйдөөбүт дьон диэн. Ону буоллаана ити туһунан тоҕо эрэ умнулла быһыытыйбыт. Ону биһиги бу кинигэбитигэр бардын суруйабыт. Ыччаттара ахтыыларыгар киллэрдилэр. Аны туран буоллаана Алдаҥҥа көмүс арыллыбытыгар бу дьоннор Кытай уонна Корея омук кэлэннэр элбэх туох да хара баһаам дьон кэлэннэр көмүскэ үлэлээбиттэрэ. Өскө билиэхтэн баралха бу кинигэлэртэн көрөөччүлэрбит ылан аахтахтара мэһэн абарыттан элбэҕи билиэхтэрэ. Этэппитин курдук ахтыылар буолан араас туох барыта манна киирдэ. Диана Дмитриевна, эн тен диэн бу бэн аҕаҥ кэрей дии, оны аҕаҥ Араспаанньатын дьаһалдьаҕан. Так, туох диэн. Биһиги бу саха кэриэйдэрэ дьоно-сэргэтэ 2020 сыллаахха түмсэммит. Билигин бэйэбити эдьидии балырстыы курдук билсэ көрсө сылдьарбытыттан олус диэн астынабыт. Биһиги буоллааны бу тэрээһиннэри тэрийэбит, билсиһии киэһэлэрин, саҥа дьыллааҕы түмсүүлэри уонна билигин буоллаан бу уон буоламмыт кэриэскэй үҥкүүнү үөрэтэ сылдьабыт. Ол иһин буоллаҕынан бу биһиги туох диэн дьиҥинэн буоллаҕынан киһи хас биирдии киһи бэйэтин өбүгэлэрин хантан хааннааҕын кимтэн кииннээҕин билиэхтээх диэн батта дии ону буоллаҕынан биһиэхэ бу кинигэҕэ киирэрбитигэр чахчы архыыптан биһиги дьоммутун сэргэбитин историяларын хостоон таһаараммыт бу кинигэҕэ суруллубутуттан олус диэн кэхсиибит астынабыт Тоҕо диэтэххинэ биһиги кэскилбит, оҕолорбут, үүнэр көлүөнэбит маны билэн сыаналаан, таптаан, убаастаан сылдьалларыгар биһиги олук уурабыт. Ол иһин буоллаҕына бу кинигэлэр олох биһиэхэ туох күн кэриэтэ курдук буолар. Көмүскэллээх буолар. Онтон буоллаҕына биһиги бииргэ төрөөбүттэр элбэхпит. Хеп, оны буоллаҕына аҕабыт буоллаҕынан Тен Унчун Дмитрий туох кини олоҕун чертитин биһиги бу архивтан эйин буламмыт документ нөҥүө бу кинигэҕэ суруллубутуттан астынабыт. Тоҕо диэтэххинэн билбиппит диэн элбэх. Кини ол туһунан суруллубуппут элбэх иннэ. Онтон ийэбит туһунан этэр буоллаххынан Тен Елена Николаевна. Кини буоллаҕынан бу сэрии хаҕана 1942 сылтан уонна сэрии кэмигэр кини 10 эрэ саастаах кыыс буоллаҕа дии. Аҕатынаан Киим Ньукулайдыын бу бааһына 10 гаа сирин бааһынатын бу Харыйалаах диэн Сунтаар сэлиэн туһугар оройуонугар буоллаҕынан чахчы дьиҥнээхтии бу дьон хоргуйуутуттан быыһыыллар буоллаҕа дии, оҕуруот ыһаннар, холкуоска туттараннар диэн хэп да. Ити история эмиэ киэҥ туохтаах, ону буоллаҕына бу Харыйалаахха 2017 сыллаахха буоллаҕынан стелла туруорбуппут ийэбит аатыгар, онно буолан нэһилиэнньэ ыһыах ыһыырбытыгар элбэх киһи истиҥ тылларын истибиппит уонна кинигэҕэ киллэрбиппит сеп. Онтон буолана ийэбит буоллаҕынан туох былырыын ийэ сылынан кини герой ийэ уонна тыыл үлэ ветерана. Ону чиэстээн буоллаҕынан үйэтитэн Сунтаарга уулусса Елена Тен диэн ааттаммыта. Онно гынаммыт буола биһиги билигин кэлэр ыччыттарбытыгар да үүнэр дьоннорбутугар маннык курдук эйэлээх, истиҥ сыһыаннаах буолалларыгар уонна үүнэ сайда туралларыгар диэн баҕа санаабытын этэбит уонна барыгытыгар махтанабыт. Олус үчүгэй хамсааһын. Бу үтүө сырыкырын ылыстаапкытыгар мен эһиэхэ махтанабыт уонна маннык этэргылы түмсүүлээх барытын баҕа санааҕыт сыалгы соруккут ситтин диэн мин эһиэхэ баҕарабын уонна үүммүт күҥҥэ ситиһиини баҕарабын. Күнү көрөөччүлэрбит кылгас тохтобул саха ханаалыттан арахсымаҥ. Киир ас сылааста киллэр диэн саха ыалдьытымсаҕара буолбатах. Чэйдээһиҥҥэ ураты эйгэ баар. Бүгүн Сэһэн Сирэбиэригэ уйулҕаһыт, арт терапевт, саха омук чэйин култууратын үөрэтээччи, тарҕатааччы Кучу Туйаара ыалдьыттыыр. Биэриини күнүс 12 час 15 мүнүүтэҕэ биһиги ханаалбытыгар көрүҥ. Кинини булланан куруҥ луохтуура диэн аттылар эбит. Тоҕо диэтэххэ, бу баһаар буоларча туохтан эрэ ойуур умайар уонна бу хара иһиринэн көрбүтүгэр, көрөн кэбиспитигэр бастакыннан кучу үүнэн тахсар. Кини үүнэн тахсар уонна бу күһүн бу хэбирдэҕин түһэрэр. Ол хэбирдэҕин түһэрэн кини бу сири эмтиир. Бу уот сиэбит бааһын оһорор. Ол оһорбутун кэнниттэн дьэ сиэмэ түһэн титириктэр, хахыйахтар, бирдьигэстэр үүнэн тахсаллар. Күндү көрөөччүлэрбит, кэлэн иһэр Улуу Кыайыы күнүнэн истиҥник эҕэрдэлиибин барыгытын, ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Онтон ыам ыйын сэттис күнүгэр Кыайыы чүмэчитэ бүтүн Арассыыйатааҕы акция ыытыллар. Патриотическай акция кыттыылаахтара бу иһийии мүнүүтэтинэн сэрии толоонугар Кыайыы иһин тыыннарын толук уурбут дьоруойдары кэриэстээн ааһыахтара. Быйыл акция Кыайыы болуоссатын триумфальнай аркатын таһыгар киэһэ аҕыс чаастан саҕаланар. Эһиги эмиэ манна тиийэн хайаан даҕаны кыттыаххытын сөп диэн биһиги ыҥырабыт. Уонна биһиги бу өрөбүллэрбитигэр киэн туттар эһэлэрбитигэр, эбэлэрбитигэр, чулуу дьоммутугар аналлаах элбэх биэриилэр итиэннэ кинилэр биһиги ханаалбытыгар баар буолуохтара. Уонна бу өлбөөдүйбэт үйэлээх полк диэн быйыл атын форматынан буолар. Хайдах онлайн массыынаҕытыгар эһиги бу киэн туттар эһэлэргитин, хос эһэлэргитин, эбэлэргитин таҥаскытыгар, футболкаҕытыгар, уонна массыынаҕытыгар, түннүккүтүгэр эмиэ иилиэххитин сөп. Бу туһунан биһиги эмиэ бу иннинэ кэпсээн турабыт. Онон туохха барытыгар көхтөөхтүк кыттын, барыгытын өссө төгүл кэлэн иһэр Улуу Кыайыы күнүнэн. Саха Республикатын норуотун маастара, култууратын туйгуна Андрей Малышев уонна Ярославский аатынан бу реставратор худуоһунньуга Василий Протопопов Горнай улууһун киинигэр кэлэннэр чороон оҥоһуутугар маастар-кылаас ыыттылар. Үрүҥ иилгээһитэ саха чороонун чочуйуутугар аналлаах маастар-кылаас. Хэнэн Данилов аатынан Бэрдигэстээх орто оскуола мастарскыайыгар саҕаланна. Түгэх быа кыратын кыратык кыччаппытын барыһа бу атаҕым сааһа бу баччыкый уһун. Ата разницата диэн элбэх буолла. Чороон оҥоруута станокка эрэ буолбатах, илии үлэтэ эмиэ элбэх. Ручной үлэтэ элбэх. Оһуорун анньыыта аҥардас ол атаҕын чочуйа олорор Андрей Малышев үлэтэ элбэх арааһынай. Уопсайынан бу биһиги уонар дьоннор мастер-класска кэлэн мастер-класска бэйэбитин кытта үлэбитин көрөн чороон оҥорорго сүбэлэһэн бэйэбит көрүүлэрбитин дьоҥҥо кэпсээн опыт атастаһан Уопсайа мас чороону оҥоруон баҕалаах уһана сылдьар, сүүрбэттэн тахса киһи кэлэн үөрэннэ. Кинилэр ортолоругар кэрэ аҥардар эмиэ бааллар. Это бу бэдиэстээххэ дойдубар кэлэн баҕалаах дьоннорго мастер-класс ыытан көрдөрдүбүт. Мин уонна биир үөлээннээхтэрим Баһылай Егорович Протопопов, Баһылай Баһылаевич Лопатин уонна кини ученига. Кинилэр үс көлүөнэ буолан кэллилэр. Онтон мин бу чороон хайдах оҥоһулларын хаҕаламыаҕыттан бу атаҕа таккыар дылы кэпсээтим. Өссө билигин эми маны хайдах ойуулууру көрдөрүөхтээхпин. Бу кымыс фестивалыгар биһиги кымыс иһии сиэрин-туомун киллэрбиппит. Ол онно церемония кэмигэр улахан чорооннор туттуллуохтаахтар. Онно анааммыт 30 сантиметр уһуннаах чороону биһиги күрэх быһыытынан бу уустарга оҥотторон ылыахтын баҕарабыт. Ол курдук бу улууснай улуустааҕы күрэх биллэрбиппит чороон оҥоруутугар. Манна биһиги улуустарбытыттан улаханнык улууска чороон оҥорууттан дьарыгырыы аҕыйах диэххэ, ол иһин бу хайысханы сайыннарар сыалтан бу маннык күрэх биллэрэбит уонна бу маннык маастар-кылаастары тэрийэбит. Мен оттон уопсайынан технологиятын барытын эҥээри көрдүм. Хайдах чочуйбутуттан хаҕалаан хайдах иһин хасбыттарын, атаҕын хайдах кыһаларырын, оһуорун анньарын кэтэһэбин өссө. Оһуорун технологиятын өссө көрүөхпүн баҕарабын. Күн иккис аҥарыгар аны чорооҥҥо саха оһуорун түһэриитин ньымата ыытылынна. Холобур, чороон оһуоругар элбэх алгыс сурулла сылдьар. Чороон уон илии оһуордаах буоллаҕына, уон алгыһы илдьэ сылдьар. Алгыстаах буолан, чороон ытык иһит буолар. Ону биһиги холобур билигин именно бу туох чороон ойуутун былыргылары кэпсээтибит, былыргы чорооннорго туох ойуу түспүтүн хайдах быһыылаах этилэр. Уонна бу һыйа баайа аныгы чорооннорго ханнык ойуулар түһэллэрин Оны иһин биир бэйэ-бэйэлэрэ дьүөрэлээхтэр эбит, иһин биир олох уруккуттан кэлбит ойууларбытын билигин да тутта сылдьар эбиппит. Инньэ диэн тураммыт бу билигин ураһылыы ойуу диэн анньыыны анньан көрдөрдүбүт уонна бу үөрэтэ турабыт уонна билигин да анньа олороллор. Расстояниетыгар, онно туоҕугар дириҥэр наһа хоро, наһа чараас хоро, наһа дириҥ, ыраах чугас тэҥҥэ сыһыттарын сөп. Уонна инструменнары тутуутугар хас биирдии киһи бэйэтигэр удобнайдык тутар. Ону син биир хорох дьоҥҥо сыыһалаах буолар. Техника безопасностынан игин. Оннук ыйдарын көннөрөн оптимальнай позалары тутууну, хабыыны, формалары көрдөрөн ойууларын үөрэтэбит. Саха төрүт иһитин сөргүтүүгэ маастар-кылаас бэрт интэриэһинэйдик ааста. Мастер-класспыт табылынна. Бастакы туоҕа түһүмэҕэ бу чороон чөчүүтүн түмүгэр бу биир кыра чороону бу чороон почти балкак курдук буолуон сөп. Аны кыра чорооннор балкак, бэлкэй диэн ааттаналлар. Онтон мантан улааттаҕына дьэ чороон, чороон буолар. Үс атахтаах, биир атахтаах, дьэ уонна төһөннөн улаатар да оччоннон улахан ыһыахтарга, улахан бырааһынньыктарга туттуллар иһиккэ кубулуйаллар. Саҥа күҥҥэ анаан Бэрдигэстээхтэн Михаил Мордовской Якута. Өсөтөгүл үтүө сардан күнү көрөөччүлэрбит кыайыы суолунан оҕолорго күрэс тула бу үтүө сарда кэбистэбит биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр бу күрэс тэрийээччилэрэ Серафим Петров уонна Айталина Петрова үтүө сардан. Үтүө сардан. Кыайыы суолунан оҕолорго күрэс номнуо бэһис сылын ыытыллар быйыл туох күрэһи баһалсы сиһилии кэпсээн. Онтон биһиги Изумрудный город диэн оҕо уһуйаана бар биһиэхэ. Мин онно тэрийээччи уонна салайааччы буолабын. 1919 сыллаахтан, 2019 сыллаахтан биһи бу күрэҕи тэрийиэххэ диэн былааннаммыппыт. Онно буоллаҕына бу күрэхпит именно дистанционнай, элбэх уһуйааннары хабаарыбыт. Аны буоллаҕына хүрбэ сылга пандемия буолбутугар бу күрэхпит болҕомтото өссө улааппыта. Ол да 2019 сыллаахтан тэйиччиттэн олорон бу маннык күрэх хайаатыгыт оҕолорго туох сыаллаах оруктаах ыытыллар Бу күрэхпит сыала диэн оскуола сааһын ситэлик оҕолорго патриотизм сайыннарыы. Не чукурук тиэ кудути Ага. Антон патриотизм сайыннарыыта аан бастаан дьиэ кэргэнтэн хааланар ийэ дойдуга тапталтан, ийэҕэ аҕаҕа тапталтан, онтон оҕо уһуйааҥҥа киирэр, онно уже воспитателлар халайыыларынан бу дальше оҕо иититэ барар патриотизмҥа билигин Ата ти кыра оҕолор өйдүүллэрэ буолуо да? Кыра оҕо иитиитэ диэн боростуойтан ыарахаҥҥа диэн барыахтаах. Ол иһин бу самый боростуой диэн бу физическое воспитание, бу строевое же физическое воспитание буолар. Бэрээдэк инньэ Бэрээдэк, психологическай, били бир камера хосталлар, репетиция булар, барыта онтон хааланар диэби курдук. Этэргэ то били хамсык иннинэ эһиги бу маннык тэйиччиттэн тугу хагалаабыт эпулакатын ол онно били үгүстэр билбэ пахайда кытапты видео били аңар маан устан ыталлара булан тэн билигин оттон куһаҕан чугайда диэбитила биирне барын үөрэттаҕа диите хамсык бити. Хамсыны үөрэтэн. Онон механабар хаяп кел баҕа булу быйыл даҕаны. Онтон хылай элбээн хылай элбээн иһэр. Онтон быйыл төһөл бах кыттааччыгын бу Антонина Владимировна билин арый сиһили оҕус кэпсиэ. Аха, кыттааччылар бута кэпсиэ куопсенан хайдахтары төһө көктөөхтөрүй оҕолор боллун, уһуйаан боллун. Биһиги бу күрэспитин туохтан балаҕан ыйыттан уже былаамытыгар киллэрэбит. Патриотическай иитии уһуйаан программатыгар уже бар. Ол иһин боллаана, онон сеттерен биһи бу күрэҕи тэрийбиппит. Балаҕан ыйыттан былааҥҥа киирэн баран туохтан олунньу ыйга уже туохтары ыытабыт, балаһыанньаны ыытабыт. Балаһыанньабыт боллаана үөрэх уонна наука министерствотынан бигэргэтиллибит. Улустарга барыларгар ыытабыт. Ол курдук билигин холобур билиҥҥи туругунан 39 хаякка киирбите. Олата 39 команда. Арас улустартан бу дистанционнай күрэс буоллара үчүгэйэ диэн холобур оннооҕор тиксииттэн кытта кытталлар. Холобур хоту ыраахытар улустар кыайан маннык күрэхтэргэ кэлэн аяннаан кэлэн кытталлара ыарахан. Биһиэнэ буллаана бу видео устан ыыталлар. Оттон бу видеобут буллаана эмиэ туохтаах балаһыанньанан барыта бырабылалаах, хеттеминтеттен улаты хуохтаах, уонна бу күрэххэ критерийдеринэн барар. Дьүүллүүр сүбэлээхпит, хеттеки быйыл хеттеки хинникиллердибит дьүүллүүр сүбэҕэ. Ол онно бааллар военнай дьаланан дьарыктанар дьоннор бааллар. Сөп онон олох барыта дьиҥнээхтии сыаналанар. Кыра кынан баран сөп. Ордук тугун сыаналыылларый? Атын туга биһиринери таҥас сап биллэн турар дии. Критерийгэ таҥас сап эмиэ бар. Строевой хаамыы диэн бар. Ити уҥа хаҥас эргийээһин эмиэ көрүллэр, туһунан сыана көрүллэр. Били Туох ырыалар эмиэ киирэр. Ити критерийдери барытын суммалаан баран дебитеһигэр сыаналара тахсар. Дьэ. Онтон биһиги студиябытын бу түһэссарда сүрдээх астык кубоктар киргетеллер, ото кыйылаахтар бу манныгылаллар. Бүгүн ыам ыйын бэһис күнүгэр түмүкпүт тахсар. Ону ВКонтакте ити ситимҥэ биһиги страницалаахпыт «Вы дорогами победы» кыайыы суолунан диэн күрэспитигэр. Ол онно бу кыттааччылар, командалар бары видеолара баар. Онно ол страницабытыгар ыам ыйын бэһис күнүгэр итог тахсыахтаах түмүк. Сөп. Быйыл юбилейнай күрэспит буолан биһиги номинацияларбытын элбэттибит. Уонна миэстэлэри эмиэ элбэттибит. Кыттар даҕаны командалар элбэхтэр. Оннотон көстөр кыһаллыбыттара, элбэх үлэ барбыта, элбэх оҕо төрөппүт кыттыбыта. Ол иһин ону сыаналаммыт номинациябытын уонна миэстэбитин элбэтиэххэ диэтибит. Сөп. Оччоҕуна кыайыылаах тугу тутар? Кыайыылаахха Онто команднай күрэххэ бастакы, иккис, үһүс диэн миэстэлэр бааллар. Бастакы миэстэни оттон саамай сыаналааҕын иһин биир эрэ командаҕа биэрэбит. Иккис миэстэни икки командаҕа диэн быһаардыбыт быйыл дьүүллүүр сүбэни кытта уонна үһүс миэстэни эмиэ икки командаҕа биэриэххэ диэн. Ону таһынан ол страницабытыгар суруттарбыт дьоннорбут киирэннэр куоластыыллар. Ол куолас ахсаанынан эмиэ номинация баар. Народный выбор диэн. Сөп. Ол народный выборбытын эмиэ үс миэстэҕэ араардыбыт. Бастакы, иккис, үһүс миэстэ. Уонна бастыҥ ырыа диэн номинация туһунан эмиэ баар. Сөп. Ону таһынан биһиги командирдары бастыҥ командир диэн номинацияҕа эмиэ миэстэлиибит. Сөп. Ол үчүгэй. Күрэх диэн бэлиэтиэххэ наада. Онтон дьиктин даҕаны өссө бу маннык күрэхтэр баар буоллуннар диэн биһиги биллэн турар баҕарабыт. Уонна Серафим эн бэйэн бу оҕонну ньыккыра эрдэҕиттэн иитиэххэ диэн оччоҕуна били бэйэн санааҕын тиэрдэр буллаҕын диэти төрөппүттэргэ буоллун, уһуйааҥҥа буоллун. Ол аата оҕону биһиги кыра эрдэхтэртэн Оҕону кыра эрдэхтэртэн иитиэххэ наада. Аха, оны хайдах иитиэххэ нааданы эһэн ааҕар. Бэйэн туспа ньымалааххын туора төрөппүттэр курдук этэр. Онтон оҕону кыра эрдэҕиттэн оонньуу быһыытынан иитиэхтээх. Кыра оҕоҥ бастаан улахан элбэх информацияны кыайан хайаабат. Өлүһүн буоллаҕына оонньуу оонньоон, оонньуу через нагляднай кини туох кини тутан хабан көрдөрөн оннук иитиэхтээххин. Уонна бастакы уочарат туох үлэһиттэр, ити үһүйээн үлэһиттэрэ олох бэйэлэрин идэлэригэр бэриниилээх буолуохтарын наада, оҕону сөбүлүүр, таптыыр, оннук эрэ дьоннор итинник оҕону кытта үлэлииллэр. Били фанаты своего дела диэбит курдук. Ото те оҕону оонньоон олата олох кырардааттан да бэтэр бес саһагарлы бэйэтэ харыттын, онтон мен бес саһаттан бэйэбин кытта оонньоон били үөрэтиэм диэн, иитиэм диэн эбэтэр олох били кытар буолуохтан этэргэ олу, а? Онтон бу уһуйааҥҥа холобур мин ол дьиэ кэргэҥҥэ төрөппүттэр бэйэлэрэ иитэллэрэ ол атын атын ньыма буллаҕа. Атын ньыма, аха. Онтон биһиэхэ уһуйааммытыгар балтараа хаастарыттан сылдьаллар. Оскуолаҕа киириэхтэригэр диэри. Онно өссө биһиэхэ продленка бар. То есть сорох оҕолор балтараа хаастарыттан начальный кылааһы бүтүрүөхтэригэр диэри ол эбии продленкаҕа сылдьар оҕолор кытары бааллар. Ону балтараа хаастарыттан ылар буоламмыт били хим биир тугун ньымаҥ иин арыйатын, оонньуурдара атын улаатан истэхтэрин аайы более туохха көһөҕүн арый информационнай эти интерактивный били аныгылыы эттэххэ интерактивный игин билигин оннук туохтар элбэхтэр. Ата иитии этэргэ ньымата эмиэ араастаах. Араастаах. Төрөппүт буоллун, иитээччи да буоллун, бэйэтэ туспа ньымалаах, саамай сүрүнэ оҕоҕо этэргэлы тиэрдиэххэ наада буллаҕа дии. Оҕону өйдүөн наада уонна ону ылыныан наада диэн биһиги биллэн турартан кыһаллыахтаахпыт, онно дьулуһабыт. Бүгүн бу түһэ сарыкынан ылыстаабытыгар махтанабын. Барыта үрдүк таһымҥа аастын, онтон барыта эһиэхэ табыллынын санаа хоту диэн эһиэхэ тэбит. Уну көрөөччүлэрбитигэр эмиэ ону баҕарабыт күнү көрөөччүлэрбит. Суотааҥы таһаарыбытын түмүктүүбүт. Иннибитигэр уһун өрөбүллэр, дьиэ кэргэҥҥитин, оҕолоргутун кытта оонньооҥҥут, салгыҥҥа биллэн турар үрдүк таһымҥа Таарыҥ бу өрөбүллэри, самый сүрүнэ туһалаах буолун, чэгиэн буолун, аныгы сепир көрсүөххэ диэри.